All right. Well, listen, last week we discovered that one of the main themes in Acts is about the movement and the empowerment of the Holy Spirit in the early church. Acts really tells the story of how the Holy Spirit moves in our lives. Hace una semana describimos que uno de los temas más importantes en Hechos es el movimiento y el empoderamiento del Espíritu Santo en la iglesia primitiva. Now, Acts 1 gives us 4 characteristics of the Holy Spirit we can identify in our lives. Hechos, otra vez, nos dice la historia de cómo el Espíritu Santo se mueve en nuestras vidas. Y Hecho 1 nos da 4 características del Espíritu Santo que podamos identificar en la iglesia primitiva y experimentar en nuestras vidas hoy en día. And so we saw last week in Acts 1, 4 through 5, our number one point was that the Holy Spirit is the fulfillment of God's promise. Entonces, en Hechos 1, 4 hasta 5, describimos hace una semana que el Espíritu Santo es el cumplimiento de la promesa de Dios. Now, God promises in Joel 2 in the Old Testament that He will pour out His Spirit on His sons and His daughters. En Joel 2, el Antiguo Testamento, Dios promete que Él derramará su Espíritu sobre sus hijos y hijas. The Holy Spirit is the fulfillment of Joel 2, and it's a constant reminder that God keeps His promises today. El Espíritu Santo es el cumplimiento de Joel 2 y un recordatorio constante que Dios mantiene sus promesas hoy. Amen. That's a really good thing to receive today, that, man, God keeps His promises. Es algo importante recordar, especialmente cuando estamos luchando o estamos en un medio de tormenta, que Dios cumple sus promesas siempre. Amen. Amen. Now, número 2, in those características, the second characteristic that we're looking at today is the Holy Spirit is the demonstration of God's power. El Espíritu Santo es la demostración del poder de Dios. Acts 1, 6 and 7 reveal the disciples really don't fully understand what God is doing here. Hechos 1, 6 y 7 revela que los discípulos no comprendían completamente lo que Dios estaba haciendo. Now listen, Jesus has just told them to wait for the powerful baptism of the Holy Spirit. Jesús les acaba de decir que esperar por el poderoso bautizo del Espíritu Santo. Look how they respond in Acts 1, 6 and 7. Miren cómo ellos responden en versículos 6 y 7 de Hechos 1. It says, when they had come together, they asked Him, Lord, will you at this time restore the kingdom of Israel? And He said to them, it's not for you to know the times or seasons that the Father has fixed by His own authority. Versículos 6 y 7 dice, entonces los que estaban reunidos con Él preguntaron, Señor, ¿es ahora cuando vas a restablecer el reino de Israel? No les toca a ustedes conocer la hora ni el momento determinados por la autoridad misma del Padre, contestó Jesús. Now it's clear from their question what is on their minds. Es claro por la pregunta lo que está en sus mentes. They are still looking for a political, military Messiah that will liberate Israel from Roman occupation. Ellos todavía estaban buscando por un Mesías militar que liberaría a Israel de la ocupación romana. They think the power coming is for their political liberation. Ellos piensan que el poder que llega es para su liberación física y política. The restoration of Israel was foremost in the hearts because they were reminded of it every single day. Mira, la restauración de Israel era lo más importante porque se lo recordaba todos los días. Now think about this. Piensa en esto por un momento. Every time they walk out of their homes, they are reminded of the Roman occupation. Cada vez que ellos salieran de sus hogares, ellos eran recordados de la ocupación romana.
Every time they are at work or in the market, the Romans are there. Cada vez que ellos están en el trabajo o en el mercado, los romanos siempre estaban ahí. Their fears and anxieties are tied to what the Romans will do, and every time they pay their taxes, they are reminded of their injustice and their oppression. Sus temores y ansiedades estaban atados a lo que los romanos harían, y cada vez que pagaban sus impuestos, eran recordados de su injusticia y opresión. The Romans were like a wound that won't heal, or an addiction you just can't take away. Los romanos eran como una herida que no sanaba, o una adicción de la que no podían liberarse. It's always there. Siempre estaba ahí. Now, before you judge the disciples unfairly here, it's easy for us to fall into the same temptation. Antes de que juzgan los discípulos injustamente, es fácil para nosotros caer en la misma tentación. Now, no one here is worried about the Romans, but I am often guilty of telling God how to solve my problems. Nadie aquí está preocupado por los romanos, pero yo también a menudo soy culpable de decirle a Dios cómo resolver mis problemas. I just need more money or a better job. Solo necesito más dinero, un mejor trabajo. If I could have the right relationship or living situation, I could be happy. Si pudiera tener la relación o la situación de vida correcta, podría ser feliz. If God would simply heal me or help me, all my problems would be resolved. Si Dios simplemente me sanará o me ayudará, todos mis problemas se resolverían. Now, often in the Bible, we see Jesus bringing spiritual liberation before the physical resolution of their problems. A menudo en la Biblia vemos a Jesús trayendo liberación espiritual antes de la resolución física de nuestros problemas. People come to Jesus for healing, and he forgives them first. La gente viene a Jesús en busca de salvación, y él los perdona primero. One man asks for help with his unbelief even before he is physically healed. Un hombre pide ayuda para su incredulidad antes de ser físicamente sanados. Now also, let me just say that sometimes their liberation challenges their faith afterwards. Algunas veces su liberación desafía su fe después. I don't know if you remember the man who was born blind, receives his sight, and immediately the Jewish leaders take him to court. No sé si recuerdan el hombre que estaba ciego de nacimiento, y recibe su vista, y los líderes judíos lo llevan a la corte. His own parents won't even testify on his behalf. Sus propios padres no testifican en su favor. Jesus resurrects Lazarus. If you remember the story of Lazarus, he resurrects Lazarus from the dead, and the chief priest plot to kill him afterwards. I'm still getting a pop in my mic. I don't know where that's coming from. Oh, my other mic is still on. That's why. It's going to stop, Andre. Thank you. Jesus resurrects Lazarus from the dead, and then the chief priest plot to kill him. Jesús resucita a Lázaro entre los muertos, y los sumos sacerdotes conspiran para matarlo después. Paul encounters Jesus on the road to Damascus, and the same Pharisees that he worked for now persecute him. Pablo encuentra a Jesús en el camino a Damasco, y los fariseos con quien él trabajó ahora lo persiguen. Now, one of the reasons the powerful movement of the Spirit is described as wind is because you cannot predict when or how it will come. Una de las razones que el movimiento poderoso del Espíritu es descrito como un viento es porque no podemos predecir cuándo o cómo vendrá. That is why Jesus says in verse 7, it is not for us to know the times
or the seasons that his power will come. Es por eso que Jesús dice en versículo 7 que no nos corresponde a nosotros saber tiempos o estaciones en que su poder vendrá. It is by his will, his authority. Es por su voluntad, su autoridad. Now, when we say the Holy Spirit demonstrates God's power, that means we cannot control when he moves, how he works, or the form in which he comes. Y cuando decimos que el Espíritu Santo demuestra el poder de Dios, eso significa que no podemos controlar cuándo se mueve, cómo obra y la forma de dónde viene. We can only know one thing for sure. Solo podemos saber algo con certeza. When he comes in power. Cuando él venga, él viene con poder. Y la iglesia dice, amén. Acts 1:8, Hechos 1:8 dice, but you will receive power when the Holy Spirit has come upon you. Pero cuando vengan el Espíritu Santo sobre ustedes, recibirán poder, dice versículo 8. So are you willing to submit to the authority and power of the Holy Spirit? ¿Están dispuestos a someterse a la autoridad y el poder del Espíritu Santo? Are you willing to wait for God's solutions in God's timing? ¿Están dispuestos a esperar las soluciones de Dios en el tiempo de Dios? Is your faith ready to be tested by his coming? ¿Está listo tu fe a ser puesta a prueba a su venida, con su venida? Are you resolved to be satisfied with when and how God chooses to move? ¿Están resueltos a estar satisfechos con el cuándo y cómo que Dios escoge para moverse? The Holy Spirit is the demonstration of God's power. El Espíritu Santo es la demostración del poder de Dios. So número 3, the Holy Spirit gives us permission and passion to witness. This is really important. El Espíritu Santo nos da permiso y pasión para testificar. Listen once again to Acts 1:8. Escucha otra vez Hechos 1:8. But you will receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you will be my witnesses in Jerusalem, in all Judea and Samaria, and to the end of the earth. Pero cuando venga el Espíritu Santo sobre ustedes, recibirán poder y serán mis testigos tanto en Jerusalén como en toda Judea y Samaria, hasta en los confines de la tierra. Now, we discovered that the Holy Spirit is the fulfillment of God's promise. It's a demonstration of his power. Describimos ya que el Espíritu Santo es el cumplimiento de la promesa de Dios y la demostración del poder de Dios. And now we discover what we are empowered to be his witnesses. Ahora descubrimos el empoderamiento de lo que podemos hacer, ser sus testigos. Acts 1:8 is a continuation of the Great Commission given in Matthew 28:18 through 20. Hechos 1:8 es una continuación de la gran comisión dada por Jesús en Mateo 28:18 hasta 20. Escúchalo. Listen to it. And Jesus came and said to them, all authority in heaven and on earth has been given to me, he says. Go, therefore, and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I've commanded you. And behold, I am with you always to the end of the age. Jesús se acercó entonces a ellos y dijo, se me ha dado toda la autoridad en el cielo y en la tierra. Por tanto, vayan y hagan discípulos de todas las naciones, bautizándolos en el nombre del Padre y del Hijo y del Espíritu Santo, enseñándoles a obedecer todo lo que les he mandado a ustedes. Y les aseguro que estaré con ustedes siempre hasta el fin del mundo. The Holy Spirit empowers all believers to complete
the words and the commands of Jesus. El Espíritu Santo empoderará a todos los creyentes a completar las palabras y los mandamientos de Jesús. Jesus commands us to be witnesses to who Jesus is and the salvation that he brings. Jesús nos manda a ser testigos de quién es Jesús y la salvación que él trae. But we know the reality. Sabemos la realidad. In a recent Lifeway survey in 2014, it reveals the following. En una encuesta del año 2024 o 14 de Lifeway, revela lo siguiente de la realidad de nuestra testigo a los demás. It reveals our testimony to everyone else around us. Only about 1 in 4 churchgoers say they feel any kind of responsibility to share their religious beliefs with others. Solo cerca de 4 en 10 personas cristianos dicen que ellos sienten una responsabilidad a compartir el evangelio con los demás. Most Christians, 78% to be exact, have never shared their faith with anyone. La mayoría de cristianos, 78% a ser exacto, nunca ha compartido su fe con nadie. And 59% of Christians say they haven't invited anyone to church in the last 6 months. 59% de cristianos dicen que ellos no han invitado a nadie a la iglesia en los últimos 6 meses. These are hard facts for us today. Son realidades duras para nosotros hoy. Here's the deal. If Jesus calls us to share our faith and the Holy Spirit empowers us to be his witnesses, why aren't more Christians sharing Jesus with others? Si Jesús nos llama a compartir nuestra fe y el Espíritu Santo nos empoderará a ser sus testigos, ¿por qué no hay más cristianos compartiendo a Jesús con los demás? Now, there are several answers to this question, but our text in Acts 1 points to 2 specific reasons that I want to share and talk about today. Hay varias respuestas a esta pregunta, pero nuestro texto en Hechos 1 nos indica 2 razones específicas que yo quiero tratar hoy. First, most people, especially in our culture today, most people don't feel the authority to tell others about Jesus. Primero, mucha gente no siente autoridad a decirle a otros acerca de Jesús. Maybe you don't feel like you know the Bible enough. Tal vez sienten como que no conocen la Biblia lo suficiente. What if somebody asks you a question you don't know the answer to? Tal vez si alguien les hace una pregunta a la cual no saben la respuesta. Also, you're not perfect. I'm not either. So who are we to tell others what they should believe? Ustedes no son perfectos, yo tampoco. ¿Quiénes somos para decirles a otros en lo que creen? Now, today's verse points to our permission to be representatives of Christ. Los versículos de hoy primero señalan a nuestro permiso a ser representativos de Cristo. In the Great Commission, Jesus calls us by the authority he has in heaven and on earth. En la Gran Comisión, Jesús nos llama por su autoridad en el cielo y en la tierra. In Acts 1:7, Jesus says everything is set by God's authority. En Hechos 1:7, Jesús dice que todo está establecido por la autoridad de quién? De Dios. When we are empowered by the Holy Spirit to be his witnesses, it is by God's will and God's authority. Cuando somos empoderados por el Espíritu Santo para ser testigos, es por la voluntad y autoridad de Dios. And I'm going to put this up on the screen today. But if you have the Holy Spirit, you are called, authorized, and given full permission to share Jesus with others. You need to know that today. Si ustedes tienen el Espíritu Santo, ustedes están llamados, autorizados y tienen permiso completo a compartir a Jesús con los demás. Tiene que recibir eso hoy. There is also a great possibility
that you know more about Jesus than the people in the early church did. También existe una gran posibilidad que ustedes saben más acerca de Jesús que muchos en la iglesia primitiva. Most did not have access to the Bible, biblical resources, or the teaching that we have today. Muchos no tienen el acceso a la Biblia, recursos bíblicos o enseñanzas que tenemos hoy en día. Honestly, it is less about you having all the answers and more about your willingness to be used by God to share your experience of Jesus with others. Honestamente, es menos acerca de tener todas las respuestas y más acerca de la voluntad de ser usados por Dios para compartir nuestras experiencias de Jesús con los demás. Now, you may never be able to debate your faith with some of the greatest thinkers in the world, like Paul in Athens, for example, but if you're a Christian, you have something to share. Es posible que nunca puedan debatir su fe con los más grandes pensadores en el mundo como Pablo en Atenas, pero si son cristianos, ustedes tienen algo de compartir. The Holy Spirit gives you the authority and the permission to be His witnesses. El Espíritu Santo les da la autoridad y permiso de ser sus testigos. And the second reason I believe that many believers don't share their faith, let's be honest today, they're just not motivated to. La segunda razón que muchos creyentes no comparten su fe es porque no están motivados a hacerlo. Now, especially in Western Christianity, we think our faith is all about us individually. Especialmente en el cristianismo occidental, pensamos que nuestra fe tiene que ver con nosotros individualmente. I've said this before, and I'm going to put it on the screen again. While our faith is deeply personal, it is never private. While our faith is deeply personal, your faith, my faith, it is never private. Mientras que nuestra fe es profundamente personal, nunca es privada. Sí es personal, pero nunca es privada. When it comes to our faith, we are all tempted to take the easiest path, the path of least resistance. Cuando se trata de nuestra fe, todos estamos tentados a tomar el camino más fácil, el camino de menos resistencia. It's easier to focus on my needs and issues rather than be motivated to get out of my comfort zone and share Jesus with others. Es más fácil enfocarme en mis necesidades y mis asuntos que ser motivado a salir fuera de mi zona de comunidad y compartir a Jesús con los demás. Now, I don't want to sugarcoat how hard it can be to share your faith, because it can be very difficult. No quiero endulzar qué tan duro puede ser compartir la fe. A vez en cuando muy difícil hacerlo. Let me say, it most often requires risk and a greater dependence on the Holy Spirit. A menudo requiere riesgo y una dependencia mayor en el Espíritu Santo. Now, over the years, I've heard sermons and evangelistic courses explain that our Jerusalem, Judea, Samaria, and the ends of the earth, mentioned in Acts 1:8. A través de los años he escuchado sermones y cursos de evangelismo explicar nuestra Jerusalén, Judea, Samaria y los confines de la tierra mencionados en Hechos 1:8. I've heard these geographical references used to describe that Jerusalem is like your closest. I think I've got an image for it. I may not have put it on there. There we go. I've heard images describe that your Jerusalem is those you're closest to, and it goes in kind of greater concentric circles of influence. Yo he escuchado estas referencias geográficas utilizado para describir a Jerusalén como un círculo o su círculo cercano de amigos y familia. Judea and Samaria are your co-workers or others at school or sports teams. Judea y Samaria son sus compañeros de trabajo y otras personas en la escuela or en equipo deportivo. The ends of the earth are those most different from you, most resistant to the gospel, for example. Los confines de la tierra son los más diferentes
de ustedes son los más resistentes al evangelio? Now, there's nothing bad about this analogy, but I will say that I do believe that this feeds our temptation to look for the easiest path. So if Jesus called me to my Jerusalem, then I'm only going to start with people that I'm most comfortable with, right? Mira, no hay nada malo acerca de esta analogía, pero creo que eso alimenta nuestra tentación a buscar el camino más fácil. Entonces, si voy a decir, ok, Jesús llama a la gente primero a su Jerusalén son la gente más fácil compartir, entonces voy a hacer eso porque es más fácil. I want you to remember that the disciples are mostly uneducated fishermen from rural Galilee. Recuerden que los discípulos son pescadores sin educación de las áreas rurales de Galilea. They are not first called to be witnesses in Judea or the Sea of Galilee. Ellos no son llamados primero a ser testigos en el mar de Galilea. Jesus calls them to wait and witness in Jerusalem, the most diverse, urban, religiously hardened city in all of Israel. Jesús los llama a esperar, a ser testigos en Jerusalén, la ciudad de Israel más diversa, urbana y religiosamente dura. He calls them to be witnesses in a place where they will need to supernaturally depend on the power of the Holy Spirit for the passion and strength to share Jesus. Él los llama a ser testigos en un lugar donde ellos necesitarán depender sobrenaturalmente en el poder del Espíritu Santo para la pasión y fuerza del Espíritu Santo para compartir a Jesús. Now think about all the people and places God has put in your life. Piensen acerca de la gente en los lugares que Dios ha puesto en sus vidas by God's authority. Do you know He has given you permission to share Jesus there? Por la autoridad de Dios, ¿saben que Él les ha dado permiso a compartir a Jesús allí? Did you know that the Holy Spirit will give you the passion to be His witness, even if it's beyond your comfort zone? ¿Sabían que el Espíritu Santo les dará la pasión a ser sus testigos, aunque este está más allá de su zona de comunidad? Finally today, number 4, por fin número 4. The Holy Spirit prepares us for His work. El Espíritu Santo nos prepara para su obra. The last section of Acts 1 is about Jesus' followers replacing Judas as one of the 12 disciples. La última sección de Hechos 1 es acerca de los discípulos de Jesús reemplazando a Judas como uno de los 12 discípulos. Now, I asked a question this week. Did they replace Judas because they just wanted to kind of close that chapter on their lives? ¿Reemplazaron a Jesús o a Judas porque ellos querían cerrar este capítulo de sus vidas? Is it because they're starting the church and they're going to need more help? Es debido a que ellos están empezando la iglesia y necesitan más ayuda. No, verse 14 says they meet together, and first there's a great sense of unity among them. Versículo 14 dice que ellos se encuentran juntos. Existe un gran sentido de unidad entre ellos. They devote themselves to prayer. They seek the direction for their decisions. Ellos devotan a orar a medida que buscan la dirección para sus decisiones. And after the Spirit brings them to a deeper level of prayer and unity, they select Matthias to replace Judas. Después de que el Espíritu los lleva a un nivel de oración y unidad profunda, eligen a Matías para reemplazar a Judas. Peter's words in Acts 1, 21 and 22 tell us why. Las palabras de Pedro en Hechos 1, 21 y 22 nos dicen por qué. They replaced Judas to complete their witness of Jesus and His resurrection. Ellos reemplazan a Judas para completar su testimonio de Jesús y su resurrección. Don't miss this today. No se pierdan eso. As they are waiting for the powerful movement of God,
The Spirit prepares them by making their witness stronger through prayer and unity. A medida que ellos están esperando por un movimiento poderoso de Dios, el Espíritu los prepara fortaleciendo su testimonio a través de oración y unidad. Let's ask the Holy Spirit to prepare and to complete the witness of Jesus in our lives. Pidamos al Espíritu Santo que prepare y complete nuestro testimonio de Jesús en nuestras vidas. Let's devote ourselves to pray that the Holy Spirit will complete His witness in us. Dediquémonos a orar para que el Espíritu Santo complete su testimonio en nosotros. That is a great prayer to make today, by the way. Esa es una oración increíble para tomar hoy. Now, as we close today, cuando cerramos esto, Jesus begins with 12 disciples. En Hechos 1, Jesús empieza con 12 discípulos. We read in Acts 1 that there are about 120 followers of Jesus by this time. En Hechos 1 hay cerca de 120 seguidores de Jesús. And once the Holy Spirit comes in power and the church is unleashed, by AD 100 there are about 25,000 Christians, and there are 20 million 200 years later. Una vez que el Espíritu Santo viene en poder y la iglesia es desatada, hay aproximadamente 25,000 cristianos en AD 100 y 20 millones 200 años después. Are you ready for another great movement of the Holy Spirit? ¿Están listos por un otro gran movimiento del Espíritu Santo? Are you looking for His power? ¿Está buscando su poder? You have the permission. You've got the permission to be His witnesses. But are you praying for the passion and the motivation to share Jesus and make His witness complete? Tiene permiso para ser sus testigos, pero están orando por la pasión y la motivación para compartir a Jesús y completar su testimonio en tu vida. Let's pray.